Бұл Нұғымановтар отбасы. Алға ауданында тұрады. Халықтық отбасылық Аллажар тобын құрған. Халықтық топ ене мен келінді, әже мен немерені, ол мен ананың өнерін ұштап қоймады. Отбасында сыйластық, бірлік, ымырашылдық қалыптастырды. 2001 жылы Қаратөбе ауданы Егіндігөл деген ауылда тұрған кезде, 2001 жылы Аллажар деген топ құрдық. 2005 жылы осы Алға қаласына бір отбасылық жағдайларға байланысты көшіп келдік те. Содан 2013-тен бастап біздер халықтық атағын алдық. Халықтық атағын алып 2013-те 2016 жылы қайтадан қорғадық сол атағын. Oh.
жайнаған мөп-мөлдір көк аспан байрағы желбіре баспан мен таласқан тәуелсіз еліме күллі әлем санасқан рахмет байтақ бұл даламның бірлікпен бағасқан алыс пен тату боп жақын мен жарасқан кең пейіл халқыма құшағын кең ашқан рахмет біз бәрінде жеңеміз біз ертеңге сенеміз біз бір тұтас кең елміз әлемде біз бәрінде жеңеміз біз ертеңге сенеміз біз бір тұтас кемеміз әлемде біз бәрін де жеңеміз біз ертеңге сенеміз біз жерімде татулық тыныштық орнаған бақытты даланың батырлар қорғаған жеріме елімнің мүддесін қолдаған нұрақ шығармай ұлыстан егемен еліме түтіні тік ұшқан рахмет